Hai unigimin ripengrang rimchaksoa sakantikon mo ia angni gitalgipa blogona. Unigimin da·alde anga ian ma·simana blog tariatenga, ian chinga Talanggri songo rongol kal·na gita re·ange mo. Unigimin sakantikon ia angni gitalgipa videoko nianina sakantikon mitela mo. तो ian Nungmel Darangpri dong·a. Unigimin da·alde Nungmel sokbajok, cha da·alni blogde robol kal·na gita re·enga. Ian Nungmel. Robol kal·na, da·alni blogde iansan ong·aigen, robol kal·a, da·al na·simangna robol kal·ako mengsokatna mo. Na sakantikon isi gitalni gita rimchaksoenga mo. An·chingmana angni videoko nienga, videoko nienga. Sakantikon like aro subscribe ka·e donachina mo. Sakantikon mitela, bye bye. Da·alni blogde iasan da·o sokbataijok Talanggri, ian Talanggri field. Dakpile niwatbarangona sa sokbajok. Da·o ian anga nijoljole nienga fieldko ian da·o na·simang niaibo. Sokbatokjok chaba. Dakpile manderangan da·alde matchu manga kal·gen ro. Robolan. Da·alni blogde iasan ong·aigen, ian Talanggri songona sokbajok, na·simangna da·si anga galatajokona. Dango fieldona sokbajokona na·simangna mesokatgen, aro dango man·a ong·ode anga kal·akoba na·simangna mesokatgen ne. On·chiprak, on·chiprak dake mo. Au, ga·sujok viewsde. Na, nakan doplai. Basa songde, iku batsatibajok. Ramramja. Nikan nikja, salen naja, da·alde. An·chinga da·o December jarango robol kal·na nangani man·dikara inakpile. Au, sadika. Kina, aba kina. Jarang sadikna kina ro. Niaibo, ian joljol na·simangna blog anga da·alde ka·e nienga. Hai, ripengrang, unigimin rimchaksoa ian angni da·alde gitalgipa videona. Unigimin ian Talanggri song field mo. Ripengrang, unigimin na·simangna video shoot ka·na okta man·jajok, kal·miting anga kal·angna. Video shoot ka·na man·jajok, unigimin gipino donangoba video shoot ka·na tangjaode. Helmet-ode namjawa nimina dona tangjajok nimina. Kimako biatem mo da·sia kanani tadi. Nimina kal·arangde amaha. Rongbri. Rongsa. Mo. Ame, sakantikon rimchaksoa, bye bye.